sogno americano si concretizza nel 1952 con lo sfavillante Singin in the Rain, riportato al suo splendore grazie all'ultimo restauro. Stanley Donen e Gene Kelly sono gli artefici di quello che è considerato il musical per eccellenza nell'immaginario collettivo. Il film racconta il critico passaggio dal muto al sonoro nella Hollywood di fine anni 20. The Singing in the Rain, which is basically a celebration of the Dream Factory and the way films were being made in American cinema between dawn of the silent cinema and the arrival of sound film. But it's a very fascinating case because it is a film which establishes the myth of the Dream Factory, but at the same time it's a film which deconstructs it, demystifies it, because the film shows, and you see in the film, how many lies are told in order to create that dream. The film shows the lies, the film shows the facade of Hollywood, but at the same time you kind of fall in love with this artificial world, seeing all the fake elements in it, fake wind, fake decor, everything is fake. At the end of the film you start believing in that. Gene Kelly, oltre a dirigere il film, è anche il protagonista nei panni del divo Don Lockwood ed è accompagnato nello schermo da altri divi degli anni 50 quali Debbie Reynolds e Donald O'Connor.